Lakhipuronline na puthokjaba February gi tang mari leibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maruoiba pao. MP Lakhisemba sana jaubana Rajya Sabha da Jiribam Imphal Railway Project asi athuba matamda loisinna bataksin khre. Amsu gi head office sanana bagi damak Kasar gi Madurgram da urep uingtam khre. Kasar Binakandi da Sri Brajagopal Banquet Hall haina mingthonba luhong sangle na mahangdokre. Nimit mangani chupna chatharakiba Bazal Ghat ki lamden lairembi laihara baloisin khre amasung Jiribam da chathariba football tournament ki ngasi anisuba semi final match da Sonapur GPS ga Oriental Club ka sanaragani. Haujik mapungoi pau tabirasi. MP Lakhisemba sana jaubana ngarang chathakiba Rajya Sabha gi 0 hour gi matamda mahakna wangang laduna Manipur da mahusa gi punsida hanjilakna ba narco terrorist singi mathakta Kendra Sarkarna akanba thabak laukhatna ba amadi Jiribam Imphal Railway Project asi athuba matamda loisina bataksin khre. To curb the situation in the state and along the national highways, unprovoked firing, attacks, killings and abduction of innocent peoples and extortion along the national highways are being carried out to save the lives and the properties of the civilian. Many brave Jawans have become martyrs and many are injured in the hands of these illegal immigrants. They are really waging wars against the nation with the help of foreign hands or countries. So instead of doing impeachment policy and before it is too late, the government of India with an iron hand should act upon these foreign narco-terrorists or separatists to restore normalcy in the state as well as along the national highways and complete the Jiribam Imphal Railway Line project positively by 2025 or at the earliest. All Assam Manipuri Students Union Amsugi head office Hanana Bagidamak Kasar gi Madurgram da urep uyung tambagi thoromama February gi tang ahum ngarang ningthokaba numita pangthokre. Hairiba thoromasida Construction Committee gi Chairman Laisram Satyajit, Convener Amadi Amsugi President Ngasepam Sanahal, Kirogopal Sharma Treasurer Construction Committee, Advisor Saikhom Komlakanta, Laisram Birkumar, Konsam Bishojit, Oinam Biramani, Soibam Haridas, NG Prajalal, Oinam Maniton, Saugaijam Ranabir, Hijam Syam Kumar, Akham Chandmani, Nongthomam Nobin, Okram Lakhikanta, Social Worker RK Sanahal, Mutum Kunadhon Chingba, Mui Singna Sarujaki. Office amadi meeting hall galoinana guest room jauna sagadawriba asida miyamna mateng pangbiu haina construction committee gi maigedagi nulukna ningsinglakli. Ngasi February gi tangahum ing disingani punmanga panchami numit Saraswati puja numit se thokpa jaifaraba pumpham masida Madurgram da Amsu Maru Loisangi Office Sananaba Ngasi Ekoi Urep Uyung Tamjare Urep Uyung Tamba Horabanina Masigi Ekoigi Amsugi English Namacha Panhuputra Nipandagi Sapong Laglaba Amsu Asimbatam Kuinaki Matungda Lairiba Damdamsigi Advisor ex Amsu Amsugi Well Research Ahalaman Wajasing Marumapang Ichel Kayana Mateng Pambiduna Nasigi Jaifaraba Pumpam Masida Aikoi Urebu Yung Tamjare Masiga Marile Nana Laibak Niam da Maruinam Assam de Ladiba Ichin Now Sing Ladiba Akoi NGO Mayam Sing Well Research Mayam Sing Mapan Manipura Ladiba Tripura Bangladesh Eden India ki mapanda foreign country de leiba Manipuri kilnao singna Assam ki anak tangairaba mahiroi group asigi magi chauraba Manipuri khunai ki chakhat thoram kayada magi report card marang kaina leiba group asibu khawai hakchang jauna sogot biragli aduna masigi damakta aikoina mayam punbam mayam tinbam community hall ama akoi office loina na adugi mahiroi sing leina ba mapandagi laga mafam masida Mithung Sangwana Sulaiba Jana Bagi, Chauri Skin Mangi Makada, Nasi Akoi, Urebu Yung Amsugi, Urebu Yung Maru Evolution Tiki Tamjare, Adina Mapan Manipura Lady by Tin Now Sing,
Manipur da lari bai jinau sing khwai sibingna angam ba sen yim bateng khangdi wakhal budhi la sing pura man mateng pangbi duna yamna thuna ekhoi gi maru loisang amsugi office asi yamna thuna saba ngamnaba mayam gi mateng nijeri mayam na mateng pibila kani halba gi sui ekhoi ne tawar ba thade ba thamjari mayam mu khuram jari Lakliba February tang nipan 2025 asida akoi amsu sahi nipu tere mapung haga doi bani adana kuina akoi amsu gi oiba matamadu gi 1978 tagi hauna akoi oda singna halaman mayamna yamna wana honda duna ngasi phawbote akoina lakpa ngamni base oda mayam su halaman amsu akoi bu takwi tammi pa mayam puna maki thawdal ne hajaningi aduna asu kuina lakliba akoi gi mang office ama Saba, office ka loina na akoi community hall aduragi di akoi angang sina leiba yana ba firma thajage na honna dari basi mayam punna makna matam pungma dasu akoi bu thawai pido lai aduna handak akoi gi office thajage dari ba ati honna ibasida mayam punna na thau ya biduna punna honmina si agi hajara hajani ai isama amsu head of his construction committee gi chairman ama hoina miamda noluk seba golena na nasi February thagi tang ahum lising ani ga kunmanga ningthokaba numit maduga amda ekhoi lairiba amsugi sanglen sagani haidana ekhoi nasi urep uyung tawagi thoram ekhoi pangthok sare hariba lamasi chawrakna Katha tara mukti oiba lamni haiba lamasi madugamda leiba ekoi ima sananbi debi leikidraba ima sena katpi ramani amsu amadi mara babi gi oiba haiba office sanabagi damakta ngasi dagi sahi tarani thoi hundoi gi mamangda katpi ramba lamni maira gi office hojik saduna leire adubu mapung phaba hol jauna hojik phawada hangdu leiri asisu sanabagi mairana honajari amsuna su ekoi paikhat seba head office ki sanglen asi sanamagi ekoi angam batha to honari basida lamdam sida leiriba amadi mapan lamda leiriba asam gi mapan da leiriba ireisa singna ekoi gi satra lup chigi oiba amadi kunai gi oiba tabak thoram ga yada mangil thadura chaliba lup asigi damakta sagadoriba asida lamjaba mateng pangal amadi lauching punawa pibi haidram yangi mafamda noloksari Sri Brajagopal Banquet Hall haina mingthonba luhong sanglenama Kasargi Binakandi Part 1 gi Barak Thong manakta Dr. Maimom Santi Kumarna ribon kaktuna ngarang hangdokre luhong sanglen asi Moirangthem Dil Kumarna mahaki mapabung Moirangthem Brajagopal gi mingda sajabani Kanaguma maruk mapang singna luhong ba natraga ate thawam sing pangthok piningba leirabasu mobile number 7896 906 377 number asida pau phabirakna namba Moirangthem Dil Kumarna paujilakli Sanglen asi hangdokpagi thoromga mari leinana socio-political activist Dr. Maimom Santi Kumarna asumna hai Mayambu khurumjari ngasi asi ima Saraswati puja numitni hairiba jaifaraba numit asida aigi inao ibungo Dil Kumarna mahaki leikidraba mapabung Brajagopal Singhogi mamingda Brajagopal Banquet Hall haidana Binakandi Part 1 asida jamna ningthiraba sanglen ama ngasi hodoe hairiba sanglen asida lamdam asigi nungsijaraba marup mapang oja guru mayamna thauram thaujal kaya amadi asida usopna chingba luhongna chingba maitegi haunabi thauram kaya pangthokpa jabagi khudongcha bado igi naw asina pina nabagi damata hodokpani mayamna inaw asina hangdokchariba hol ase fajana mapung phana mai pangna ran tawba ngamnaba thaujal biu haina ina inaw asigi mahut chilaga mayamda haijari thagachari Bazal Ghata Lamden Lairembi Cultural and Welfare Society na senduna numit mangani chumna chatharakiba ibendo Lamden Lairembi Lairau bagi thoram ngarang February gitang ahum da loisinkhre Agartala dagi kilometer 13 rom chalaga Sadar Awang Bamutia Pargana manung channa leiba
Takhengi khwaidagi liraba maitei khungang ama oiriba Bazalghat khungang asida chahi khudingi pangthoktuna lakhiba thoram asida handak jiri gi saknairaba ti modon singna luchingba amaiba amaibi sing amasung kunja sing yauna jinglemna lai harapagi thoram adu pangthokki Manipur University Kanchipur dagi mahiroi singi cultural team amana lai haraubaga mari lenana jagoi gi thoram ama khudol tamki thoram haudokpada local MLA Noyon Sankar Khomjinba Churamani Sija Gurumayum Bhakti Bilas Sharma amadi Khomjinba Krishnamona chingba akhanaba kunja singna sarujaki Aroiba numitta mafam kayadagi lakhiba miyoi singna irat thoni asida sarujaki haina Agartala dagi phangma pawasina hairi Manipur University Kanchipur dagi ai student me amu puraga youth festival gi damakta lakjabani khai university da adugo smaina tripurada lai harauba hore habadagi akoi rangang sing puraga lai oi so khrum jening magi lapa phangba se akoi da singba opportunity ma bibi base adugi mati akoi nungai se aduga ai sagi oina su ana dagi ai manglan hai tar tripura sai ungtak chaninga ga adum lakjabani aduga tripurada lairiba maitei section su akoi goi ba culture bu ngak sendana laibiramba si uboda adugi mati nungai ba hauze aduga matung tarakpasu hen masibu preserve tobini haina su khaje aduga এবং আমাদের গতকালকে প্রোগ্রাম হয়েছে আমাদের এরিয়ার বিশিষ্ট লোকজনদের দ্বারা আমাদের প্রোগ্রামটা অনুচলিত হচ্ছে গত 30 তারিখ আমাদের উদ্বোধন হয়েছিল All Jiribam Sports Association na sinduna Jiribam Higher Secondary School gi sanabungda team taret na saruk yaduna chathariba ahanba Elangbam Tomba Singh Memorial Junior Boys Under 17 Football Tournament ki ngarang sanakiba ahanba semi-final match da Leisem Club na Anandamoi Club Jirighat bu goal taruk suino da maithiba piduna Leisem Club final da khongthang jinkre match asida center referee da Aziz Haidar assistant referee da KS Nilkamal amadi Visual aduga Iqbal na fourth referee gi thodang puki tournament asigi ngasi nungtil pung ani makhai taba matamda sanagadoriba ani suba semi final match da Sonapur GPSA ga Oriental Club ka sanaragani Kangan Jabama Health Care amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakanglaba chahi amagi diploma chahi anigi advanced diploma aduga chahi ahumgi Bachelor of Vocation course tamba yaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Manipur Silchar anina kusam naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course si tambiba hore Health Care gi field da skill development oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na chingba 12 pass tawraba singna tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak bijabagi kudong saba lobiyo aduga nursing yoga attendant first aid training emergency medical staff amadi RMP course na chimbagi atenba matamgi oiba course singi tamaktasu admission haujare akupa marol gi tamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchada Lengsimbirabu Natraga mobile number 939573245 da pau phaunabiu Aroibada maruoiba pau amukhanna MP Laisemba Sana Jaubana Rajya Sabha da Jiribam Imphal Railway Project asi athuba matamda loisinana bataksinkhre Amsu gi head office sanana bagi damak Kasar gi Madur Gram da urep uyung tamkhre Kasar Binakandi da Sri Brajagopal Banquet Hall haina mingthonba luhong sangle na mahangdokre Nimit mangani chupna chatharakiba Bazalghat ki Lamden Lairembi Laiharau baloisinkhre amasung Jiribam da chathariba football tournament ki ngasi ani suba semi final match da Sonapur GPSA ga Oriental Club ka sanaragani
Lakhipur Online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare.